Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Masunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Nagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gindig. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights. Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs.
Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag para batir? Video night, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 13 minutos karong adlaw, Sabado night, Petsa 22. Sa gihapon, nagpabilin kita sa bulan sang Mayo sa tuig 2021. Sabado naman yung edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahandan liwat naman naton nga mangin kabuilog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sining kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinimata kag durunggan oras sa kagabion as usual ang aton sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod. May mga ginrespondira na nga mga aksidente. Anano pa nga mga eventualities why nga man ginapangayo from where the action is. Ara si Action Dale Salazar nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bogina. Pagbantay sa mga balita sa national, international COVID-19 update. Builog nato ng puwersa, aksyon ang Defensor. Of course, of the magita sa atong sining nga mga technical partner. Diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Builog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Torok, Siyudad Sangbago. Builog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinanagadang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes hasta Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ako sa nabilin isa ka oras. 11 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Nagkulukul-pa man ang ulan sa Bacolod dalin sa tulo temprano pa nga pag-ulan. Siguro mga pasado las 3 to. Nagbalbal ang ulan sa Bacolod. Pag-abot sa alas 6 nagkulukul-pa na siya. Hasta subong daway na gidman. Pero may mga porsyon gyapon sa Bacolod nga magulog-alumon ang kalangitan. Kamusta darang aton nga mga banwa kag syudad ya outside Metro Bacolod. Nakaagi man ulan o kon basi kon nagaulan pada sa inyo. Halong gid kita ha. Kaya hindi tagid mapaktan permi ang mga aksidente ka mga insidente. Ini nga gabi ang patrol 2 nato subo nagatutok sa aksidente dira sa may circumferential road sa area sang Barangay Takuling. Ibaloon tabi ang signal ni Aksyon Dale Salazar. Parte sa aksidente na sa circumferential road sa Barangay Takuling kido. Ano pumilit gini ang tao sa buli sa tracking may karga pa nga tubo ano man? Anong plastada sili nga? So kalapad man lang dalan nga dasok kayo sa buli sa tracking. I-check na report ni Action Dale Salazar from where the action. Follow up sa sining aksidente nga nagluntad karon gilabang gabi dira sa area sang Barangay Takuling. I don't know kung kamusta ni ang biktima. Nagito man nakitaan ko sa picture ni Action Dale naman na sapat niyang tugati nga daw higda ni sa buli sang tracking ta. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Yari sa Action Dale Salazar from where the action. Dale, may gabi, please kabihin.
Action Eric, isa ka vehicular accident ang naglunta diri sa may dalan circumferential, particular na sa may Villa Socorro, Barangay Pakuling. Siyudad sa Bacolod, subong na Action Eric. Ang Villa Socorro diri sa may circumferential nga area, kay meron na Action Eric ang Villa Socorro man, dito sa pihak no, nga part ng barangay Pakuling. Sa tining aksidente, involvado diri ang kaka-motorsiklo Action Eric, kag isa ka tracking nga karagado sa tubo no ining motorsiklo ang ginamaneho Action Eric sa isa ka lalaki nga wala sang helmet kag allegedly nakainom Action Eric sang makakulubog nga ilimnon no kag subong gindala sa ospital. Ang biktima diri mo si Rodolfo Ortial Navarro, Action Eric Batiman sa driver's license nga nakuha sa kapulisan. Taga din siya? Hindi niya siya taga Ciudad sa Bacolod, Action Eric, kundi taga Surigao del Norte. No? Sa may Kalambot siya din. Pangayaw. Oo, sa may Bapuag, Surigao del Norte, Action Eric. Ang driver naman sa tracking na supposed to be padulong, hindi siya Action Eric sa may Ciudad San Victorias kay Cargado, hindi siya sang tubo. Amo ni si Sir Nilo Jobert Matyong Escote. Si Nilo Jobert Matyong Escote, residente sang Barangay Bakong, Ciudad San Bago, Negros Occidental. Action Erica. Actually, ang natabo din Action Eric, may aratang ginatrabaho ang DPWH sa siningadalan. Ito nakita diri nato, dumayara pala sang buho diri na gamay Action Eric sa tunga din mismo sang dalan. So ang DPWH daw nila daw tabunan na kumbaga daw kapula nila ining buho. Kung nakita mo dira sa gintento nga litrato, amo na siya Action Eric ang tsura sang buho, no? Gamay man siya nga buho nga kapulan, kumbaga kapulan or tabunan or butangan dira sang asfalto Action Eric para magtapan. May ginatrabaho ang DPWH sa nakabuning aksidente. May arat ang traffic enforcer nga naga-assist pala, nga nagapatibaan nga mayari diri sa ginatrabaho ang DPWH o galing ining truck driver Action Eric allegedly wala ni kananiya matalo ang gun no nga mayara sang hindi sa witness ng isa man ka-traffic enforcer nga hinali sila nga nagpreno Action Eric kag mayara sang nagasunod nga motorsiklo no amo siya kun nga natabo ning vehicular accident dili sa may dalan circumferential kag nagsukot dito no sa bulisang tracking nga kargado sang tubo Action Eric. Actually wala siya naigo sang sang mga tubo sa likod niya do may arabla sang pointed sa buli Action Eric daw dito siya sa dalom nagsukot rekta kag ina nakita diri naton ang mga injury nga naangkon sining biktima Action Eric ang iya sining baba may nagagwa nga dugo kag sa iya sining mata kag ulo no amo ni siya ang mga visible nga mga injury nga nakita naton kaina sang siya nga ginakuha or ginasakay sa ambulance sang Bacolod CDRRMO Action kung ang model ng suot isa sa buli sang tracking pagprino gulpi sang tracking. Yes, no. May nagasunod Action Eric. Actually, nakita natin ang skid mark. Ang skid mark Action Eric na diretso-diretso. Amo na siya ang patimaan dalang madastig ang kadalagan na sining driver isang motorsiklo nga allegedly nakainom kag wala sang helmet Action Eric. Pero conscious siya. Conscious siya sang ara siya sa sulod. Sa ambulance sang CDRRMO. Ugaling do ka retomado Action Eric kay na napatayan naton ang mga responder nga ginabuligan pa do wala siya bla nagakahimulong ining biktima no sining vehicular accident no so tapos sining pagadalaw din siya sa may Paragonoctin Montiliban na Memorial Regional Hospital kag tiyamo na ang driver sang tracking magpapadulungan sa police station na number 6 sa posible Ariglohanay kag kuno diri ang mangin arrangement nila Action Eric katunga sang biktima no so man siya na gina-priority ang hatagan sang nagakaigong pagbulong ining biktima Action Eric nga si Sir Rodolfo Ortial Navarro from Bacuag, Surigao del Norte. Wala pa kita itong additional information sa background kung nagadiin ni temporarily nag-reside o nagapuyo ining biktima no nga nagamaneho sang motorsiklo kag allegedly nakainom sa makakulubog
nga ilimnon na aksyon. Ang driver ni Eric. subusang tracking ni din ni Dale? At action na nagpadulong na sa police station number 6. Actually, na-istorya man nato ng driver. Oo. According to Action Eric, nakitaan man niya nga meron sa ginatrabaho no, ang DPWH. Rason nga nagpreno siya. O hindi siya pakilid ba nga malikawan niya ang roadworks dira ka DPWH bangod na yaraman sang may nagarinabay man nga mga motorista sa pihak no. Sa moto nagpreno siya kag motong nga may nagsuhot no ang motorsiklo. Dale? Kaya sining likod. Yes, actually. Ano nagtulod sa driver? Sili mo nga nagpreno siya? Nagpreno siya kami ginatrabaho ang DPWH Action Eric. Ako na mo sa pagpreno niya, may kitaan niya nga may tao nga nag-obra sa dalan mo na? May tao sa dalan. May raman sa traffic enforcer nga flashlight pala no nga patimaan nga may nagtrabaho diri ang DPWH. Kag dito sang nagpreno siya actually ang mali niya hindi man madasig nga sining nga padalagan o galing hindi siya makapahigad nga likawan ining may road may ginatrabaho sa dalan tungod okay. may araman sa mga naga-diretso nga mga salakyan Action Eric sa iya sining nga alagyan. Pero nagpreno siya kag ining motorsiklo nagasunod sa likod kag dito siya nagsuhot Action Direct. So ining biktima paidalo diri siya sa may Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital kag conscious man siya Action Direct. Conscious siya kag wala man kay na sa mga relatibo ko himata nga nagapadulong kay na sa lugar sang insidente Action Direct. Oh, so at least conscious lang siya. Galing ito yung mga pila siya doon, mga fatal deal, no? Hindi mag-reaction na rin. Actually, napatihan nato ng investigator sa police station number 6. Nga daw ka less serious ang nangkon. Okay. Sining injury, sining victim action na rin. Pero hindi man nato mabalaan since dalaw pa lang siya sa mga nagkailangan nga mga medical procedure examination. Kag bakit may mga internal to siya nga mga ng mga injury action na Erica. Pero kay na sa nag-pull out ining ambulance ka CDRRMO, conscious siya o galing may mga dugo lang siya na nagagawa siya sining baba, ang sining mata, ginabutangan sa ang white na blaw. Magsiling ka dil nga gagawa ang gagawa sa baba ang dugo kag sa mata, gagawa mo na? Sa baba Action Eric, ang nakita natin sa baba may nagagawa nga dugo. At sa iya sining nga mata, may may white nga bandage or plaster na Action Eric. Kay amo man to kay na ang mga injury, no, mga visible injury nga nakita natin sining nga sa mga aksidente. Actually na una pa kita sa ambulance, no, kag after pila ka minutes nag-abot man ang ambulance action na Erica. Okay, kaya i-share ko na action na Erica, may arabas na naglabay lang. Doon naglabay lang. Hindi aparente ang ang biktima or di man parente ang truck driver. Allegedly, nag-Facebook live siya ko, no? Sige, nasaway siya sa mga traffic enforcer nito. Ang babae ito kay ina, no? Actually, nag-motor man siya. Ang babae, back rider, ang lalaki, ang siyang driver ka motorsiklo. Doon naglabay lang balaod. Allegedly, nag-Facebook live siya ko, no? Or something, man siyang allegation kina nga nabatian ko. Ginasaway siya. Sino? Ang babae, wala, kaysa nataboy na aksidente, ito may allegedly nagkuha pa sa litrato, nag-Facebook live. Kung naman yung angkas ng lalaki, mga traffic enforcer, mga responder dito, nga hindi lang. Dale? Harap lang nga ito, actually. Klarohon tanong yung aksidente ni may ginangkas sa babae, Wala. Bali may naglabay nga motorsiklo action Eric, nga hindi na siya involved sa aksidente. Gintaway siya, kaya nag-Facebook live siya. Ang nagsaway mo ng aksidente? Ay, hindi. Bali may motorsiklo lang naglabay sa lugar sa aksidente. Duwang nagasakay, no? Ang isang driver lalaki kag babae ang back rider. Naglabay lang din sa action Erica, kag ginsaway lang siya, kaya nag-Facebook live pala. Okay. So kumaga nagapangusi sa action Eric. Ginasaway siya sa mga responder, sa mga traffic enforcer nga magpaigad, hindi mag-Facebook live, kaya hindi mo siya katapos sa media, kaga para mag-lesson man bala ang tao dito sa lugar o galing dalawa yun action Eric, kapag ginsaway nga doon na capture pinaganan hatong nga Facebook live ang pagbailuhanay nila
sa mga pinag-action Eric, sining traffic enforcer, yung mga tao dito sa lugar. Gining babae nga backrider nga nagbabay lang tapos nag-Facebook live allegedly kag ginagawa man sa mga litrato no pamatuang nga ginsaway. Kung naman nagsabtan na sa traffic enforcer mo na. Oo, nagsabtan na sila do mo ito kay na ang na-capture una sa Facebook live. Okay. Sang action radio action Eric. I-check lang nito kaya ang pinaka-latest nga medical bulletin. Sining biktima action Eric no kay ang kapulisan gina-investigate pa nila kung ang dugang palig na information. Pero may nakita natin dito nga skid mark, no? Skid mark na according sa pulisan naman siyang patimaan nga dasig ang padalagan sining driver sang motorsiklo nga amo siya pala nang gindula diri sa may Corazon Oxin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Di may man kay isa ra tutod ka raptanggon to kay damaway pang enforcer ka tugin sa way gali ka kwa Facebook live. Daw sila pa yung daw mabahay pa to ang ibalita. Daw sa nung mabalita sa nere everything daw basta nang timing nga na nakalabay siya kag nang usisaman. Kaya na doon nag-English pa to lang. English pa siya? Ginaninaya man nga nagakuha siya sa video or nag-Facebook live siya. Pero nagkita kay balo ko ano kitang intention ni. Okay. Noted sa action na Adele. No? Gurong, ang lais ito ko nakuha niya mamla video ang enforcer nga ginsaway sa blakag mag-viral. No. Kasi may mga utol kita kung isang kapangusyuso. Manak Sandale? Yes, actually. Kamo na nigid malikuan nga ako una kagaling nga tawo ti ang automatic grab cut po. Kato. Okay. Ga off and on signal din position lang. Yes, actually ka. Amo nag-actionary nga ginaano naton ang aton siniblang mga Facebook live viewers sa aton sining mga kapalitan kay ang mga Facebook live nga naton actionary wala sila sa area nga bawal gali ang mga post up shot dibla sa mga dugo, mga kitao ng pilas. Amo na nga gina-remind natin sila nga during Facebook Live, naga-disclaimer kita nga hindi natin pwede ma-close up shot ining video ng mga biktima action Eric. It's either pagpanglutang man, vehicular accident, or ano man dira nga ma-aksidente. Kay sa Facebook, stricto mo. Dale? I-check ko lang, ano na nakuha mo siya ito nga nga do, ano man, may kaputi na, ano na, mga dala ng galakta? Amo siya action Eric ang anong puti nga namin mo man. Yung mga dumiyara nga doon to, papel to naman, sako naman sa likod. Mga bandage sa amo na siyang ginpang usar action Eric sa mga naghatag sa first aid. Abi ko primero tan ako sa bandage ko naman ido nga patay naman. Hindi amo siya ang mga ginpang usar first aid para sa biktima action Eric. No? So kung makita nimo actually kamay man lang diri ang kapulan supposed to be sang DPWH sa inaangadalan ti selection Eric wala nila gin patapos sanay wala nila gin dayon ang ila sining road works kag diretso sa iban nga lugar since kay na nag-cause na sang traffic dira sa may Villa Socorro Dalan Circumferential Barangay Takuling Action Eric. Ang motorya dako man damage to no sa motorya? Ang Action Eric sa tubangan may mga ano man doon nagbalabag sa darong ka tracking no motorya? Nagsuhot gid siya pero hindi gid tuman ang damage action Eric. May mga buka lang sa parts niya. Amot lang kung pwede mapandar. Delikado itong sila naman dahil nga may gagawa nga dugo sa itong babay. Kaya basi may mga internal damage sa sulod la? Oo. Amot ako kay ginasaway siya sa mga responder nga mag-cooperate, nga magpahimunong. Sa sulod sa ambulance action Eric pero wala siya kapahimunong, wala siya sa kooperasyon. Samtang ginapasibala mo to, no? Ngay nagapanimaho allegedly sang makahulubog nga ilim nun ining biktima action Erica. Gani man. Amo nang kuan amo nang premium mo? Kag kun may wala pa helmet daan. Baw, sus ko mga kuan naman may nakadampos ulo na sa buli ka tracking da. Amo pa na action Erica ang wala nat may baluan kay basibla mo na may mga internal nga mga injury. Man delikado. Kag kun bala may mga himata or relative ini siya diri sa may siyudad sa Bacolod. Since sa iba na siya ang lugar action Eric sa may Bacuag, Surigao del Norte, no?
So far sa paglambiyong sang patrol diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric no nagtahaw-tahaw na ang ulan na subong gabi back to normal ang weather diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric and at the same time may makitaan pa kita diri nga mga kauturan naton nga naga-dine in sa gihapon especially diri sa may dalan Lacson. May mga 24 hours na Action Eric mga fast food mo may mga 24 hours nang bukas no nga ginaalaw sila nga mag-operate since ang food makabig nga essential. So in Action Eric makita niya ato mga kauturan naton nga naga-dine in sa karon sa pila ka mga fast food chain diri sa may dalan Lacson Action Eric. May nilabla may kita mga patrol sa ato sining kapulisan sa Bacolod City Police Office Action Eric nga nagalambiyong diri sa may syudad sang Bacolod and at the same time dito sa east nga portion sang syudad Action Eric matratawhan naman to ang lakat sang trapiko antes sa mga natabo ining aksidente diri sa may syudad sa Bacolod. Kaya na pag ulan-ulan wala man sang recorded nga mga pagbaha diri sa may Bacolod City Action Eric no nga kainablan una nagadaw na trutalit nagdugay-dugay so pila ka minutes daw nagdamol-damol ang ulan Action Eric kay ginset na mo kay action ninyo ang draba sa ayasang Araneta sa may Gisano nga usually kung magulan nagabaha na di Action Eric pero kaina flat pa kumbaga wala sang pagtaas sang tubig sa mga lugar nga masami ginabaha once nga may rasang ma-experiensyahan nga pagbubuot ng ulan diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric no. So subong padayon ang paglambiyong sang patrol diri sa may syudad sang Bacolod kay maghatag makinadugay-dugay sang dugang pagit nga may impormasyon kag balita samtang kita ang naga-ronda subong nga gabi. Ang flash report, kag observation report sang patrol, Action Eric Ladrosin sang D3 Bayo sa mga flash report kag observation report sang patrol ang Action Yo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Action Dale Salazar, reporting live na sa may Circumferential Road sa may Villa Socorro sakop na niya sang barangay Takuling no ang ining kaso nga aksidente nga natabo karong gabi dira sa may area sang Takuling dawin action na Oliver ng kakwanaw naga musico dalayan na kito naga ito di batio ng kwan ang iya sining UT30 na tugulpi siya na dula anyway ining aksidente nga natabo karong ginama nga gabi lain galing yung titor ang napundo gali yaw amo ning resulta kag premium mo kung gadala ka motor way kaga helmet plus lain gid kay nakainom pa dugangan pa dasig lagan mo ate laban kagi sa kwan laban kagi sa pioks oo amo ni natabo sa kay kwano amo ni natabo sa kay Rodolfo Orchal Navarro pangayaw pa ito ka Surigao del Norte glinyo kaya ang tracking gulpira nagpino nga may karga tubo kaya may nagaulubra sa dalan si komo dasig laga niya ni Rodolfo Orchal Navarro ni kaya naggurpi prino ang tracking nga may karga tubo nga ginaman niyo ni Nilo Jobert Matyo nga taga barangay Bakong Bago City at isplokid siya suhot kag dasok isa sa buli sang tracking mga swerte kay iya sila nga pagbunggo guro hindi playa sila nga impact gid dali ka tidlagan medyo guro nakahilay pang motor ay gamay kadto nagasandig ang plastada na sa motor ya
ang pakatumbag imla doon nagabalabag. May mga pilas siya sa sagwa. So daw ang report ulit din nga nagkuha nito nagguwa ang dugo sa ilong amo nang delikado. Sa sagwa ya silimos slight lang damage pero ba siya sa sulod bulaya amoy ang amoy ang delikado. Kung maguluwa na ang dugo sa halimbawa sa baba mo, sa lunggan mo, ti delikado na ya. Tamo na lesson learned ini gihapon sa atong makauturan, pasulit-sulit ni permi. Basta gali kung nagadala ka motor, hinay lang, sok-sok helmet, kag importante hindi gid mag-inom kung nagadala ka motor. Kay makuha mo gid ang premyo mo. Amo ning premyo nga nakuha ni Rodolfo Orchal Navarro sa kadasig sang dalagan sang iya sini nga dala nga motorsiklo. Hibaloon tan ang latest medical bulletin sang biktima ni. Kaya man tuya kabaloy ang driver sang tracking to may karga nga motor. May makabunggo sa buli sa iya sila nga tracking hindi naman niyo kumo nga nagprino siya. Tulutaw hay subong Bacolod magluwas sin aksidente nga nagluntad karong ila mga gabi dira sa may Circumferential Road, Villa Socorro, Saco Pinis ang barangay Takuling. Ang report ni Axon Dale Salazar ay inyo nabatian bago lang hid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamati. Domdom. Bao naga-monitor gid si Toto Greg Domdom kag nagapaurok-urok pa sa aksyon night patrol
program, hindi makompleto isa ni gabi kung hindi siya makapa-urok-urok. Si Madam Vanessa Mayo, nagapa-check attendance lang, no? May gabi dira kay Vanessa Mayo. Always gid nga nagapa-urok-urok sa Action Night Patrol program, oh. Salamat gid sa imo dira nga paurok-urok pamati. Sige, i-check na ang mga report na gikan sa to sila nga mga correspondent. Standby sa report na Action Percival Villamora, iba ka naton nga mga greetings dugay-dugay. Kaya ka-standby na sa number 3, si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, action na rin may gabi sa ito mga ka-action. Musta ka? Action Eric na mga report. Jer? Oh. Musta ka? Okay na. Gusto call mo kong gabi. Bakit daw na call nito inang mutong adverse reaction basang vaccine. Gali. Samo ipo yung ako nga lawas to sa pagkaaga. Why ko masala kagabi ang bako ilubi kay Action Nilmar ko basi kwan bla basi side effects sang kwan sang AstraZeneca. Yan, para mo ipo yung sineri kagilanat man. Ay tuod? So karoon ako ng kaagay sa to ba? Basi naglatong bugat lawas kaya nga daw madyan mo wala pero sabla. Oo. Wala abot. Wala ba lakit sa kalawasan ang ako na batyagan nga ako mga lutan-lutan daw na kalalakit. Siling ko ba siguro nag-epekto giguro ang AstraZeneca kay Action Roger Gutib. Pero si Mrs. na? Oo. Yan ako siling ko na batyag mo nga mula na ako nga pero subong makakyaw yun ha. Yan ang abot ko nga banog. Siling nga tika isang first night ko na to ako na yung best. Okay. So, best ko tapos so, dapat sila nagambal ang doktor mo nga magpahuway lang ka sila nga ipahuway mo gid. Galing kayo din ko na huway mo gid ba? Isa pa, ang ako lang, kaya daw may oras na niya ako niya pagtulog ako, hindi na ko makareport, hindi niya ako matulugan mo. Gani? Hindi ko din nag-report, hindi ko kagdasan pagkaga na wala am lang gani. Gani? Di mo pagkalas gesto sugod tapos yung ko daw matyagan ko daw kuwanao daw kaapoy ako. So ginugay lang pakawian. Basi tuyaw to ang imo ya. Basi tuyaw to ang imo. Basi tuyaw ya. Basi tuyaw to basi tuyaw AstraZeneca ya. Kaya kita ka bilang mga po kasinda, pero yung madala. So, talaga, sige na daw, ay naku, kaya kabalo. Pero kami mo ka, Action Eric, mga alas 11:45 ro to. Na pag bilakon ko, daw mangihi ko. Pero pagtatapos ko, tapos sa paghihi, naginom ko tubig nga doon uhaw ko, naginom ko sa video ko baso, tapos nagpropong ko. Pag adugay, naging kutom ko, ba't ang kao ko sa pighol ka gwaryo? Namili na pinarito na. Naginutom ka, At igalaga na ni Mrs. nga pagkaga, ang lababo, may pinggan nga. May mga bukog pa ulo ka. Wala magasan? Oo, kwan bla ka, ano gana, inang marot mo na. Kaya walang sudan na mo. At mo to pagka aga, kaina. Na okay na. Ate, good. Kondisyon na. Lito ate, kwan lagi guro, inang reaksyon bla sa AstraZeneca bla. Kasi sila nga isang ligo ko itong pulis bla, ko. So, lain man ako matiyag kagabi nga muna bla, saling niya sa akong sinor niya. Ako nga nga, sige tulog ganito. Kaya doon ka,
nagpabakuna man siya, so sige lang tulog. Tinuyo man. Okay, natuyo siya kuno. Amo na, ito, na reaction na reaction Eric, may siyang, wala mo na, si Mrs. siya, wala siya, may, kwan nga, matiyag ako na, ang yalang buton nga pangalay, tungkol siyang higo sa dagom la. Pero sa ako niya daw, kwan gid, may aragay ko na malaan nga, kadungan mo naman ako sa Eric, nga kung nagbambet ba pala nukagin gani. So, mayara ito nga nawalaan ko man nga muna sakitan sa tiyan, LBM, pero ako wala mga muna. Huwag gin man ito sakit akong ulo, mula ito nga ako, batyaga ganyan para mo ipoy nga kapoy, kanda sunod ilanat ko, pero daw, paikap yung misis, kaya naman yun daw wala man, pero kung kuno ginilanat, kung kayo mo nang kwa si lanat, tumuto nga daw linampos ko sa banig nga, paghigda ko sa mga sugod ko, hapon wala lastras ko, way na bugta-bugta mo. Gani man. Teo mo to, walang kasaysayan ko, ate sa July 29 mo na yung second dose, layo mo ba to? Gani. Mga kwa na nabaguhan na gurong lawas mo Ako na mo lang sinere ka, hindi normal reaksyon na sa kuno sa akon nga na baluan nga normal nga reaksyon ang muna kahit ato gid man to sa gin mahatay sa amon nga balasahon kag goy labot sinagin briefing mo kami antes ang kwan mo antes kami gid turukan nga muna ang mga posible nga matabo may ano ito nya may ara pag nga gradually ang reaksyon ko tag duha kadlaw okay tatlo kadlaw kag mo paya pag react sa lawas mo ang kakol tiya, it's one day, pagkaaga ya mo tuloy nagbatyag dahil ng ako lawas. Pero siling ko, kuhan mo lang normal nga reaksyon, may ka siling ganito, hindi na lang kami gali magpabakuna. Hindi ka magpabakuna nga, ang bakuna, protection na sa aton, kag kung may reaksyon, natural lang na. Kung wala man tayo may balitaan di sa aton sa Cadiz nga sa probinsya guro may napatay tungkol kay napabakuna ako di may mga reaksyon gina mo na Dr. Janice Calante gani mo man tol para nuka man to gani sa kitan diyan gani temo na normal aton ka mga kasaysayan at sinerek bangod kining pag-take naton sa COVID-19 vaccine nagligad nga AstraZeneca AstraZeneca na AstraZeneca kay kuan sa kuno inang baskog siya yan. Kung sa mga ang Sinovac ko 50%, 50%, 95% ang efficacy ang kuno. Sa mga galing nga ito, yung gina-recommend sa mga senior citizen. Dati mo baskog ini siya. Sa doon, lagit man sila nga kung ano nga epekto. Kasi maguhan, ginatulawas, natural. Suno pa kay Dr. Maria Victoria Banyas. At least nagbalik na mo kapag 6 subong balik ka kapag 6 kasi meron sikad na. Gahara-hara? Gahara-hara gitak sunerik. Doturo nga baka ba? Ito, preparar ka lingkod ay kay basi kung may mga... May adverse effect pa na bilaw? Kasi madalas sa akin adverse reaction. Bay, nadumduman ka Black Sir Roger bla sa Facebook bla. Nagtumar sa kuno AstraZeneca. Hindi rin tumar nang gininjeksyon sa AstraZeneca. May resulta, nagpagwa sa picture ang resulta. Ano ang resulta yan? Ang yang pitutoy ng salop doon nagsusudasok sa itlog yung ay, ko na, ni ko may epekto sa AstraZeneca. Gisin mo ito sa akon? Tunto mo, Gisin mo sa akon, ko yate yan ang bulubutulis. O, ko ay kalaing gali, no? Bagong tao, blaw. Ako lang siya nagtabir, tapos may bulubutulis lang siya. Kuha lang gabayang gabi sa imo si Colonel Calixto Mabuga to May gabi kay Colonel.
Kalikto mabugat. Galantaw sa Facebook Live, Galing ka, werte may gabi na kay Colonel Kalikto mabugat, rasa. Okay. Sige, ko din mo niya mapatihan lang. Maning ako, subong ko ba, reverse ko rin matyaga ko maning ako. Yung takson ko, karon ko doon naglaba sa mga 2 inches. Bakit ko. Pero naglaw ko na to, guro, ko sobra na niya mo nang ipikto. Mga mo hindi na ko niya magpa-injection niya. AstraZeneca ni ito. Basi kon ito niya guro, ilang sobra mo na nagka-barbell blau. Sobra ka gym, no? Sobra ka gym, nakuplok. Ay, buisit. Sige na, kayo mo, ulan na ni Karon mo. Ang naman ang chinpo mo, ulan naman ni Karon. Balita ka ta. Gawabi mo. Hindi ka na dumago na yung blaw. So, mga muna yung resulta. So, hindi kita ka panjik sa mga muna. Nakalipay na karon ng kilid. Oo, Dibaga mo na nalaya ka nag-uplok na to o pangitaon to lang diyan sa nakasiko. Yawang ka pa ito kaukay kag pangitaon mo naman dito nagkanto. Ay, bullshit. Sige na. Iya. Pwede na ito na si Dr. Maria Victor Evangelist Kilit ate daw paksyon naman lang sa mga iban pa na senior citizen kasi nasa iya. Nga sa Lunes, itapuso nila to ang 300 ka vial kon 300 pa ka persona kasi sa isa ka vial pulo na mo. Daw 300 na naguro ka persona, guro. Amo naguro ang basi mga 30 vials na naguro to, no? 30 vials na lang. Oo, kay silingya pagkatapos sina. Ganay ka bla. Nag-comment ba si retired Colonel Placido Hintulio? Si retired Colonel Placido Hintulio. Colonel Placido. Hintulio bla. Retired Police Colonel. Sige niya, pre, budlay na guro butongon kung mapalos. Budlay, pre, pagbutong mapalos. Hindi, di ba mapalos, guro? Pero yaman ka butong, guro kayo gadasok. Oo, hindi na mapalos. Galing kaya mo na budlay, guro kasi daw pinalian naman ito kasulalong. Sige na, report na. Sige na. Report na. Sige na. Report na tabla. Report na ta. Serious. Seryoso talay bla. Ano mga development sa imo area da? Gali. Sakit ko karena mo ni budlay ni karang imbis ka. Budlay na. Kuha mo pa. Kaya panawagan lang si Derek si Dr. Ibanez. Daw sa Lunes si Derek. Daw mo na lang to ang katapusan bala. Kung wala Japon, so senior citizen, gakon siya nga senior citizen na Japon, kay last na sa Lunes, kay i-inject kinaksunere ito.
iti by John, yan may expire na ng AstraZeneca mo. Te, luwas lang kung may mag-abot naman nga mag-o nga COVID-19 vaccine nga para senior citizen, especially AstraZeneca, di makontinue siya. Yapon. Ito para gino na yan sa para mag-inaya sunerek sa pumuluyo mo. Okay. Galing kiti kung di sila, ti alang-alang na karon nga ihulat pa na kung makumbinsi na sila kung ano, kati kompleto man ang information dissemination nga ginapatigayon per barangay nga ginakonduct ang isang city health office pagi man sa mga midwives kag subog man sa mga BSW kay sila mismo nag-conduct sang information dissemination kag symposium para sa kung ano ang kapapuslanon sang bakuna sa lawas sa tao. Gani. So may mga 300 na lang gid pagkatapos sa Lunes pwede pa. Pagkatapos Lunes wala na senior citizen. Ulat naman sa lumabot ang bag-o nga AstraZeneca pero ito ginapabot nga masunod ko maabot guro is Sinovac. Pati Sinovac may bago naman nag-abot sa aton sa kung sumot ipang-distribute naman nasagsa sa mga probinsya, region sa probinsya. Lagi pang-distribute man nasagsa sa mga local government unit. So, muna, nga daw, actioneric nagalantaw nga kinanglan gid kon ang mga senior citizen nga gusto sa pa-vaccine kinalan sa Lunes, kantos na sa Disarina. Kag pa-vaccine. Kaya mo nalang ni Anay, amo nalang ni ubuson, kasi ining AstraZeneca nga siya nasiling na, ma-expire ini sa parabuton nga bulan sang Hunyo. Okay. So masunod na nga bulan, ti ano na ganaan sa Lunes, kinaan is 24 na. Ti 24 na sa Lunes, ti hindi na pwede na nga padugayan pa. Sa muna ang panugyan ni Dr. Maria Victoria Evangelos ang among diri nga City Health Officer. As per kay na text message kasi ko tayo interview ko siya pero galing kay Mayara sa kuno nga meeting sila niya wala na siya ka text back dayon mo. Pero mo nang iya sila information na ginhatag pabalo sa aton through text message kaya nag-break na sa kuno kadali, no? So, amo ni, Actioneric, ang taga sa mga police report naton may 14 tanan ka mga persona pinangdakop. Okay. Nga ini sila nagmadyong kag nagtungit. Sinigid lamang nga po las 2:30 ang takla, Mayo 22 karon 2021 sa Purok Pasil, Barangay Zone 1 sa siyudad sa Cadiz. Ini violation sa Republic Act o konsang PD 1602 illegal gambling law. Kag nagtungit sinigalabadyong ang nalakpan amo sa Josefina Vinyo, 70 anyos sa edad, Mary Jane Juan, 24 anyos, Kyle Lim, 29 anyos. Ini sila yung tatlo nagtungit. Okay. Samtang Sanday Maria Jessa Bismanos, 34 anyos, Ariel Guarino, 47 anyos, Rica May Canillo, 20 anyos, Alan Iñoberables, 41 anyos, Milani Villa, 50 anyos, Flor de Lisa Gonzaga, 51 anyos, Caganesita Tuanson, 64 anyos, ining walo naman nagpatigayon sang Madyong. Madyong. Plus pagin sa apat sa Roger De Loritos, 47 anyos, Estela Altes, 53 anyos, Madonna Juanillo, 51 anyos, sa Rosana Villanueva, ini siya 48 anyos, naghampang ini sila yasang Madyong. Kali pumuluyo sila talaga sa Barangay Sunwan, sa nakilalain nga mga purok, nga dira sila nagaynampang sa may Purok Pasil, nga daw lantaw to sila sa iban daw, di bulo liberasyon ko na purote, hampang lagi kay pila na kalamisa. Ang na-recover dire, may ara nga tatlo tanan kalamisa, duwa ang iyasang madyungan. Okay. Kag mga plastic chairs nga ginapugpuan nila, kag ang kwarta na 364 pesos ka mo ang bit money. So ini karon sila, yaman mga senior citizen ganito kalaman, nandito ti ara sila karon nahunong sa bayan sa Cadiz City PNP Custodial Facility
ang mga gulang-gulang na to daw kuan man sila, gitagaan man sila sa isa man ka selda nga ma-isolate bala sila. Sabi na mga babayi, tingob sila to kag siro sa operating officer binagid sa kay Police Lieutenant Lester Oliveros. Ano ito tikip po police ang Cadiz City PNP nga kung di magid ni sila mangagaw bala sa pag-file sa prescribed hour kaya hindi maginihinyos po mo pero ito violation. So may mo nga i-file sila kaso regular filing sa palabuton nga Lunes o kon Martes kaila sining pag-violate sining PD 1602 action Erika. Okay. So para maning atol sila madulong nga report balita informasyon Iwat na tamyaw tagina si Police Lieutenant Colonel o Police Colonel Calixto Mabugat na nagapamati gid sa aton kag subugman sa kay Capadre Diaz kay Mr. Jonathan Diaz siya tamyaw tigid maayong pagpamati man diri sa kay amigo naton Vin Javier na nagapamati bla sa aton kag si Toto Albec po Hinulan nga nagapamati gid sa aton ka anak ni Cultural Babu po Hinulan. Kag subugman na Eric nga nagapamati sa George Ributon kag si Migueldo Migolando Bacruya diri sa bahin sang Power Dream. Nagapamati man si Mr. Jose Diaz na sa Barangay Kaluan. Kag of course nagapamati man sa aton ang aton manda nga amigo, si Nonoy Manggubat, nagsubong man si Nong Dolpo Manigos, kung pabati man. Pamilya sa akon ngayon, nablos ito sa barangay, Robles, sa Banwa, sa Moises Padilla, barangay na ni. Nablos ko si Louie Apostol, kapamati sila ni Inday Joy Dira, na nagabigit ko, gapaurok-urok sila sa Action Night, patrol. Si friend na to Judy Delmo kag si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Good evening man kay nagaparok-urok man sila action Erika. Kag si Pastor Melvin Villanueva may kapamati sa aton taga Cadiz man. Ay salamat gid. Kada gabi parok-urok man sa Pastor Melvin Villanueva diri sa Pontevedra Baptist ni Sabla mo. Kay naglikat man ko sa akon kung nara pa ang magpabakuna sa iyang wagagan pabakuna na po siya kung pabakuna man siya. At kabalo siya nga sa Lunes, ara pa. Amay ato mga report, action, Eric, informasyon, gikan diri sa may norte gamay sa probinsya sa Negros Occidental, partikularmente sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon na Roger Gutib Yabet live report gikan sa Northern Negros. Ang balita na aksyon Roger Gutib ginadulong si sa Kaluan sang Life Extension Clinic libre ka balik check up Lunes hasta Biyernes opod sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements.
sa Joy Ilon Amoroso kagay Madam Vanessa Mayo. Sa kay Noe na po dira sa Mansilingan kag ginatamyo man dira si Kwan si Narisa Ruiz Ilare. Sa kay Bargir, Alex Montesa, monitor man sa aton si Bren Soles, si Councing Katulay Yunonda, monitor gid sa aton. Alin sa report na Action Roger Gutip sa lawanta si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action Percival Villamor, line number 1 sa report. First, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kaga sa aton man nga mga suki nga tag sa palamati sa Action na Night Patrol. Sige po, Action Eric, no, ang siyudad sang bago police station na formal na nga ginapasaka ining kaso batok sa isa ka persona nga ginabaybas ang nagligad nga mga inadlaw Action Eric. Kaga ini siya gina-file sang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Police Lieutenant Colonel John Jewel Batusan kag subong man ang aton nga Drug Enforcement Unit batok ini sa isa ka suspetsado nga kandakan sang bypass operation didto sa may Purok Mabinuligon Barangay Alianza Bago City, Negros Occidental. Ang persona nga ginkilala diri nga nadakpan sa aton kapulisan ginkilala sa kay Buni Tamasis I Castigador. Buni Tamasis I Castigador, 40 anyos, kag inisya may asawa, kag inisya Action Eric, isa ka mekaniko sa motorsiklo dira man sa ilang lugar sa Purok Mabinuligon Barangay Alianza Bago City. Nadakpan inisya sang mga alas 11:20 sang aga sang nagligad nga adlaw, kag ginakuhaan ini siya sang apatanan ka itself transparent suspected serbo, kag subong man nabawi man ang tatlo ka panid nga tag 100 piso bill. Kag ang mga items nga mga lighter kag ang cash man mismo nga nakuha siya bulsa Action Eric. So ginfile na sang kapulisan nga ginbaybas ang aton nga kapulisan ang nagbaylar sini sa Section 5 kag 11 sang Article 2 sang Republic Act 9165 sa pagkilala Action Eric sang Anti-Dangerous Drug Act 2002. Inigin pasaka sang aton kapulisan sa pinaagi sa City Prosecutor sang Bago City sa sala ni Honorable Rodrigo Z. Diaz, City Prosecutor sang Bago City. Kag inisya ang kaso karon ginpasaka sang aton kapulisan nagaulat na lang sang commitment order agud no nga igaliton ini ang suspetsado nga si Buni Tamasis I Castigador sang Purok Mabinuligon Barangay Alianza Bago City Action Eric. Karon ini ang suspetsado ara sa gihapon nahunong sa custodial facilities sang Bago City PNP. Amo ini ang nakuha naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Chad Feria kag Honorable Kagawad Geoffrey sa bantasang Barangay Robles, La Castilla ng Action Eric. Direktamente live report diri sa aton namtangan ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Rad. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action Percival Villamor live report giga sa Central Negros. Ang balita naman ni Action Percival Villamor ginadulong sa inyo sa kalawan sa MyTC. Nagapangita kabalas ang antioxidant vitamin para sa mata. Ari na ang MyTC, ang alkaline nga vitamin C. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio... Sa kay Noel Amar kay Alin Lingko nagapaurok-urokid. Happy birthday sa akong hinablo sa si Pichi Amar. Alin na kay Noel Amar ang panamyaw. Nagapaurok-urokid. Alex Montesa perminiga parok-urok ya. Pamati no maninoy maing kagay maninay Chari Salvacion da ga paurok-urok ida sa Aksyon Night Patrol program no. Kamya ko lang dira si Maricar Miravalles. Naga paurok-urok gid sa Aksyon Night Patrol program. Pagbalik naton, balik ka report ni Aksyon Dale Salazar pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa to sila nga pagpangalaga at may kabidira kay Jonathan Magbanwa kag kay Jenny Oseser sa Hong Kong. Kaginatamiyaw taman dira ang pamilya ni RJ Javier sa barangay Kabog, siyudad sang Bacolod. Upod ka nagapaurok-urok man kada gabi. Importante lang ang public service ginapaksyonan kung sino man nakakita sang tao nga medyo laba buhok. Halina siya sa Santa Clara sa Division Banago side nga entrance. Hindi na siya katultur magpauli. Nakalusot lang sa guard. Engineer Eduardo B. Hungko ang iya siya nangangalan. Palihog lang kung sino nakakita, idulong lang sa police station number 3. Halin na kay Madam Yanson Hungko ang pa-action. Sige. Balikan ta si Action Del Salazar sa panel-report sa ato sa nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! May kabidira kay Madam Edith Yanson Binoman ang palangga gailoy ni Police Major Wilfredo Binoman Jr. sa Banwasang Valladolid. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Del Salazar sa balik report sa Patrol 2. Action Del, please come back. Action Eric, nagpadulong diri sa mga siyudad sa Bacolod si Police Colonel Winston de Belon, shining Original Chief ng Highway Patrol, Group 3 sa may Western Visayas. So kayo na siya nga agad nagpatigaw ni siya sa inspection diri sa may Bacolod City. Action Eric, so ginfag diri ni Police Captain Roberto Mariano, ang pamusang HPG Negros Occidental nga kabayan ni Action Eric sang mando ni PNP Chief Guillermo Eliazara nga internal cleansing sa ila siningahanay kag sa ilang trabaho. So kay Mariano, ini para masiguro man nga hindi mulbado sa naman nga illegal nga aktibidad ang mga membro sang HPG. Aring tingog ni Police Captain Roberto Mariano. Kanina pong umaga, nag-conduct po ng inspection dito ang aming Regional Chief, si Police Colonel Winston de Belen, regarding po doon sa program po ng ating bagong Chief PNP. Yung pong pag-check po ng pag-cleaning ng hindi lang po in ranks, kundi pati po ng mga offices and sa community. So, ibig sabihin sir, pagka sa inspection in rank, hindi lang sir yung basta mga uniforms namin ng chinecheck, kundi pati na rin po yung trabaho namin. Para po siguraduhin na wala pong gumagawa ng kalokohan o ng ibang illegal na activities yung mga kasamahan natin dito. And kasama na rin po yung cleanliness ng opisina and yung pong relationship natin sa community. Kaya po nagkakaroon tayo ng mga ibang mga operations like yung sa mga joint operations natin sa mga pantry. Actually, reportion lamang sang tingog ni Sir Mariano. Subukan nga tiniyon natin i-play naman ang tingog sang witness. Actually, ka natabos ng vehicular accident sa may dalang circumferential. Villa Socorro, Barangay Pakuling, siyudad sa Bacolod. Nga nagresulta sa pagkapilason sining sa persona nga driver sa motorsiklo. Naging kilala kay Rodolfo Ortial Navarro, residente sang Bakwag, Surigao del Norte, nga nakabunggo sa likod
nga portion sang tracking nga kargado sang tubo actionary. Kaling tingog sang witness in vehicular accident. Pali po prino siya. Automatic prino gulpe. So kati siyempre kiti parahan niya lapit na lang eh. Karon kami single na counter. Na counter flow sa gwa mo no. Wala na di parahan. Yung single at the same time wala helmet. Ate. Laki oh. Ako pala nagpatay sa motor ka revolution sa loob sa Lensa. Ano mo tayo sir? Lensa rin. Tom. Tom. Bali nagprino siya tapos nagdiretso sa ano? Pag preno sa tracking, so bali ang single sa likod ng nagasunod, wala ka preparar. Bunggo sa sabuli sa tracking. Why? Why gid siya? Rikta-rikta kasi wala siyang magdahom nga mapreno gulpi. Okay. So nakibot ang driver nga may bullard sa upugtak tapos may kantel pero why gid madiparahan ang drinker ko kay kung sino nga normal ang ulo mo. Why ka nakainom? Ang DPWH may blinker da. May ako yan naga-blinker tapos ang DPWH kasi gaya nga stoplight kang naga-blinker mang i-hazard. Naka-hazard ang kanter. Nga nagadagdag sang bullard. Actually, ka mo na siyang portion sang tingog sa ning witness nga nakasaksigid mismo sa ning vehicular accident dahil sa may barangay Takuling. Mga balita nga natipon sang patrol subong Sabado sang gabi ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kid Patrol 2 with action na Dale Salazar. Ginatamyaw ko lang din ang pumuluyo sa Barangay 2 Poblacion, La Carlota City. Ang panamyaw halina kay Barangay Kapitan, my good friend Jervy Advincula. Itanay kami ina ni Cap Jervy Advincula sa SMO. Upo dyan si Commander-in-Chief ya. Hindi ko ba siya magtalang panawagan ka na sa Aksyon Radio. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining baron Action Night Patrol Program Sabado night ng edisyon. Magatakop ini temporaryo. Balik naman hindi sa Lunes, same time, same station. Ato siling nga mapatrol la unit reporters in action. Nga nagpangalakad karang abi Action Dale Salazar, back to back kay Action Niño Bugina. Action Roger Gutig, Percival Villamor. News Center Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pazon. Back up kay Security Guard Dunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarog Syudad sa bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang yulagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling. Adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action